Laitai ni, December ni 5, tuni sim ding Galatia lian 5, a neu 7 pan 10. Mipil tawh kikhawl lecin na pil ding a, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi. Paunak a lian 13, a neu 20. Pasian tawh paikhawm. Pithai ni kimawlna inn dei sungah nai khut paizui in mite a kualin lam sia uh hi. Ka zi le mi pawlkhat in zong tua bangin sia uh hi. Tua le a dangte pawlkhat in nai khut tawh kilehbulhin hong siau mawk uh hi. Mi tampi hong kibehlap ciangin hong hi ngeingai gawp a, tawmvei khit ciang bekin hong lemkik thei pan hi. A lehpaiten zong a sia a ngaihsun hi lo hi. Hih thu tungtawnin huzapna vang a thahat zia ka ngaihsun kha hi. Mi khat a lehpai pen a dang khat in zui-in, tuate khat in zui thuah leuleu in kibehlap toto hi. Paunak a lian 13, a neu 20 ah, mipil tawh kikhawl lecin na pil ding a, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi, na ci hi. A man lo lampi a zuite nung zuih khakna pen buaina piangsak thei hi. Galatia lian 5 ah tua bang paikhialhna in khalam khantohna khaktan thei cih Paul in na gentel. Tu-in a manin na gamtat loh nadingun kua in lam hong pialsakin Pasian thu hong mang losak ahi hiam? Note a hong sam Pasian in note na pial nadingun hong zolkhia het lo ding hi, na ci hi. Thuman ding hong kal Pasian in thuman lampi pan pialin buaina sung hong tun lo ding hi. A thumang lote bekin thuman thutak lampi tawh a kilehbulh lamah hong paikhialhpih thei hi. Pasian in eite lam hong lak nuam hi. Amah tawh i paikhop nak leh hong paipih khial lo ding hi. Bangci hunte ah midang khatpeuh i lamlahkhialhna na zui kha hiam? Koici bangin lampi man na tawnkik thei ding hiam? Pasian aw, nang lamah lam man hong tawnsak Lai Siangtho hangin lungdam ing. Tuni-in a kicianzaw in kong zuih ding hong huh in. Amen.